Y en este video les mostraremos la razón por qué después de un servicio tu masa tronadora deja de sonar como tronaba antes. Les estaremos explicando paso a paso cuál es el proceso del servicio y además también la razón por la cual deja de tronar tanto. Como podrán ver, se alcanzan a ver las herramientas que utilizamos para hacer este trabajo. Se ven las prensas de valeros especiales y varios tipos de grasas en sus graseras y en jeringas, ya que este tipo de masas llevan varios tipos de grasa. Las grasas a utilizar dependen de la masa, no todas las masas llevan el mismo tipo de lubricante especial, pero en este caso esta masa lleva una grasa especial para la montura de los valeros, lleva otro tipo en los valeros para permitir el rodamiento, lleva otro tipo en el driver y lleva una grasa final en las monturas de las tapas, que esta es una grasa especial que no permite que las piezas se oxiden, es una grasa especial para exterior. Se pueden ver todas las partes que conforman internamente a esta masa. Esta masa consta de 5 trinquetes y 5 resortes. Además también lleva una arandela plástica que detiene a estas piezas, y también se puede ver en la masa el engranaje, que es lo que atora con los trinquetes y es lo que hace que puedas pedalear hacia adelante, y los resortes hacen que el trinquete se bote hacia arriba, trabe y se atore, y eso hace que puedas avanzar. Una vez que tú le das hacia atrás, el trinquete tiene la figura para fluir suavemente, que da la función como una rueda libre. Hacia adelante da, hacia atrás queda libre. Les mostraremos cuál es el sonido original de esta masa sin absolutamente nada de grasa. Pudieron escuchar, truena tanto que hasta el micrófono se escucha medio raro. Ya cuando se graba el audio, pues claro, no se escucha igual que en persona. Pero este es un claro ejemplo para saber cuál es el tronido de una masa sin absolutamente nada de grasa y después de estar bien engrasada. Para engrasar el driver debe llevar una cantidad generosa de grasa, claro, no exagerado, pero tampoco poco, ya que esto va a hacer que nuestra masa dure mucho tiempo más en uso y no se echa a perder, ya que los trinquetes y el engranaje interno es de acero y el mecanismo del driver y la masa, el cuerpo, es en aluminio. Si esto se queda sin grasa, va a hacer que la masa se eche a perder con el tiempo, ya que va a estar moliendo acero con acero y va a echar a perder los dientitos de los trinquetes, haciendo que cuando pedales, en lugar de trabarse los trinquetes, se patinen y la masa quede inservible. Así que dando un servicio constante se puede prolongar la vida útil de nuestra masa para que nos dure muchos más años en uso. Ahora escuchemos cuál es el sonido que tiene la masa después de haber sido engrasado el sistema del driver. Como pudieron escuchar, la diferencia del sonido es abismal. Tronaba exageradamente mucho sin nada de grasa, y ahora ya engrasado, la verdad el sonido es súper leve. Esto no quiere decir que después de engrasar la masa el sonido se va a eliminar por completo, y si te gusta que tu masa truene, ya jamás va a sonar igual, ya que si se fijan muy bien se alcanza a ver cómo la grasa se empieza a disipar del driver y de la masa. Una vez que la grasa se disipe, va a crear los huecos que la masa necesita para otra vez volver a tronar como antes. Y suscríbanse, regálenos un like y síganos en las páginas de Facebook como Gallo Bikes y Gallo Bikes Tech, donde estaremos subiendo más contenido de servicios que realizamos.